Hamren Municipal Board lakha kethom award arlo sarbang hini arat Porbot along Rongker apharman kilometer 1 ajak thengphrang otkrai pen kepangthir asai kedeng. Hamren Municipal Board angkang lakha ward number kethom labangso arong lake Porbot pu arong iklo. Labangso Porbot a-center along rong ni aphai do. Erong lake Ronghang arong lapen erong ke Ingti arong. Sarbang hini kachokim labangso ahavar along rong rup anparta langhe langche kapeklar ponji aphan aningkanvang asonsi penang 2022 aningkan Rongker karkli ponji aphan arni lake Thangthang achiklo non kevangji niphai 5 mate penap arni lo. Bonta Rongker arni nanglele aphrang labangso arong along adontin nimarli atum kopi asai lo kedeng pon. Labangso aphuthak pini nanglitum angno nangpachini pon iklang. Karbi Anglong Live pen labangso arong along keklem kedam pon amo kethek pon long lake rong rup adak atovar kapangthir pon asai. Karkok karphek pon along kilometer 1 ajak thengphrang otkrai pen tovar soding thurpak pen kapangthir pon asai deng pon. Bangso kapangthir pon asai keklem kapatirpi pon lake Karbi Honghari so-arlo amei atum pen. Tangte don atum rat asai klem bangphi sangpi basapi Teronpi alamthe pen le arju pon sinang. Pini nelitum ladak Porbot ahavar along aningkanvang ason athaksi Rongker. Mate ahokpet a-Rongker ke lahelo non Thangthang tarik 5 lahelo, lasi nelitum aphrang pen lason ke klem pon pu avelang. Athe non itum Karbi Honghari so-arlo amei ahin pen patirpi ponsi nelitum ladak Porbot ahavar along nelitum Rongker kalaso kapangthir arni pusi nelitum hok ponlo, lasi nelitum ladak rong rup along sami methang tovar along an sitame laso kachepangthir dopon nangji pu chingvai ponlo. Lasi laso kachingvai pon ateng pen nelitum dak don do-an sitame, adon do-an sitame nelitum kachekroi pensi nelitum non pini Rongker arni nanglele aphrang pen lapuson kepangthir asai kedeng pon thek lake Arnam arni penta labangso arong aphan hirjume longpo. Labangso Porbot arong along lapuson asai kedeng pon asonsi kaprek kaprek ahavar along ta keklem kedam pon ikji aphan neli ahin pen choningri pon iklo. Labangso alamthe kelong pon lake sangpi basapi Teronpi along pen. Tangte ilitum angjir akengri along le lamthe kelongji aphan patebok lonang. Kachiningri abang lahelo, non kevangji an sitame arong tin, arup tin sitame lason ilitum kachepangthir pon dopon ason te pusi neli ahin pen matha ponlo lapen along tin sitame laso kapangthir ponji aphan ke klem ponpo pusi neli ahin pen sitame ningthelo. Lasi non kevangji an along sitame la rong rup apangthir labang ke Rongker ahut dia de, kaprek kaprek ahut pusitame ilitum rong achepang. La anchot kali, penap karkli kaphejo pon Rongker arni pindeng sumpot pensi anuttin abangphi atum ta kengkam nangchejor nangji. Penap kevangji penap tarik 5 along sitame ilitum karkli kaphejo along sitame itum ladak Rongker arni sitame itum pindeng sumpot choklim pensi dak vang nangji pusi itum cheparai. News report, Rongbong Terang, Karbi Anglong Live.